Shinéad, tánn tusa ag obair le Raidió na Gaeltachta. Cad a spreag tú dul i mbun iriseoireachta an chéad lá? Bhuel, scéal sórt fada agus scéal nach raibh aon choinne agam leis ach an oiread. Nuair a bhíos ag freastal ar Mheánscoil na Toirbhirte anseo i nDaingean Uí Chúis agus bhíos sa séú bliain agus ní raibh fhios agam cad a theastaigh uaim a dhéanamh agus chuas go dtí sna múinteoirí difriúla so féachaint cad iad na tréithe a bhí ionaim a chabhródh liom seo siúd nó uile a dhéanamh agus dheineas roinnt mhaith dos na tástálacha san féachaint cad tá in ann don té atá ag dul chuig an gcoláiste nó chun na hollscoile agus sé an rud a tháinig as na tástálacha san agus na scrúduithe san ná go rabhas ealaíonta ach b'fhéidir go raibh rud éicint uaim go raibh struchtúr ag baint leis agus bheartaíos go ndéanfainn cúrsa ailtireachta. So chuas go Bleá Cliath agus dheineas ailtireacht ar feadh 2 bhliain i Bolton Street san Institiúid Teicneolaíochta atá ansan thuas i mBleá Cliath agus thaitin saol Bhleá Cliath, saol na cathrach go mór liom ach b'fhéidir nár thaitin saol na hollscoile an oiread san liom agus is dócha le ailtireacht, n'fheadar an é an sórt ruda é gur féidir leat a mhúineadh do dhuine má tá bua agat, b'fhéidir gur bua nádúrtha atá ann agus b'fhéidir nach raibh a leithéid de bhua ionaim agus bheartaíos tar éis dom 2 bhliain a dhéanamh den gcúrsa nár theastaigh uaim a bheith i m'ailtire agus bhíos trína chéile ar fad. Agus thána abhaile an samhradh san agus dúirt lem mháthair is lem athair, look, ní féidir liom leanúint ar aghaidh leis an gcúrsa so mar níl mo chroí ann agus theastaigh uaim rud éicint eile a dhéanamh agus cad a dhéanfainn agus bhí cad é caint agus cur agus cúiteamh mar gheall air agus bhí Mam agus Daid a rá bhuel b'fhearr nár chuiris dóthaint oibre isteach nach gcloífeá leis agus níos mó oibre fós a chur an bhliain seo chugainn agus b'fhéidir go dtaitneodh sé níosa mhó leat agus níosa fearr leat ach níor theastaigh uaim mar a dúirt Bleá Cliath a dh'fhágaint. Dh'fhanas i mBleá Cliath ach bheartaíos go n-éireodh liom jab a dh'fháilt i réimse éicint eile. Agus bhí an t-ádh liom go rabhas tar éis aithne a chur ar an-chuid daoine a bhí ag obair in earnáil na Gaelainne i mBleá Cliath. Bhíos i mo bhall de Aisteoirí Bulfin, grúpa amaitéarach drámaíochta thuas ann, agus tháinig duine des na baill chugam lá amháin agus dúradar, Tá's agam go bhfuil jab á lorg agat agus chuala go bhfuil Raidió na Gaeltachta ag lorg duine éicint in oifig Bhleá Cliath le bheith i mbun riaracháin agus b'fhéidir go gcuirfeá do CV isteach, n'fheadaraís cad a thiocfadh as agus sin mar a bhí. So chuas agus chuireas isteach mo CV an an samhradh san agus Meán Fómhair na bliana céanna bhíos tosnaithe agus bhíos i mbun ról riaracháin agus tá an ról san fós agam so táim fostaithe go lánaimseartha mar reachtaire rúnaíochta ach bíonn deiseanna agam anois is arís a bheith i mbun cláracha like bíonn, bím ag cur clár ceoil i láthair, Sinéad ar Maidin ó Luan go hAoine ceathrú tar éis 10 go dtí'n 11 agus is conradh eile é sin ach bím fós i mbun na cúraimí rúnaíochta a bhí agam ón gcéad lá riamh. So sórt meascán ó thaobh na hoibre de agus tá sé sin go deas chomh maith, go mbíonn deis agat a bheith cruthaitheach agus a bheith ag craoladh ach ag an am céanna ansan bíonn struchtúr fós le do lá. B'fhéidir gurb in é an rud a dúirt an té san liom an chéad lá riamh, go raibh rud éicint cruthaitheach uaim ach go mbeadh struchtúr i gceist leis chomh maith. So mar sin a chuireas suim, is dócha, ar dtús i saol na hiriseoireachta agus táim fós le Raidió na Gaeltachta, cífimid, nós ag an aimsir an bhfanfaidh mé i bhfad eile.